ngasi numi yung matung pung tarani thoiga mini ni phuga humdoi phawa waksingi kunga marini pali matung di kunga mangani palani ngasi tang tarani thoi thama lisingani kunga taru ing inthokaba numit asigoi ba rasifal miyam da paudam jari ahan boina lakhot saba mes rasigi fal yengna banana thak thong bada lana pangthok piba lerbasu ningjaba thungani hakchang nungai gani amadi thauna leibana ngamabu ngamjagani leisa pahangi oina laibak phagani thawni polam lei asangba higo bris rasigi fal laibak thoina phaba numini aphaba thabak thanada khuchau thauba phai anoba thabak paikhatpa sel thum tansinba yagani leisa pahangi oina ningma mapa sagani thawni polam lei angauba mithun rasigi fan miwa lawdaba arapaki mibu thajadaba aronba wa yamna ngangthokdaba miyam loinadabana mangba yabadagi kanjagani kauganu leisa pahangi oina ningmana magoigani thawni polam lei angauba sangom karkarasigi fal ningan nadabana nasak naran sakhutkani naitong khudakki oiba warep lawbada karimata kairoi ningan naganu thawna phudok ahuro leisa pahangi oina asadi chawru khinu thawni polam lei angauba seng singara sigi fal yena bana mangba henba marup khanba hitrabadi khana chainaba ngang sakba hitrabadi sopa yaba numitni sel thungi lamdadi kana jagani leisa pahangi oina laibak phagani thawni polam lei asangba higo kanyara sigi fal ayapa sarbadi naralda tainagani sarangnaganu pau nungai batajaba loksing chawba marupki matengna nungai jaba numitni leisa pakhangi mari phagatkani thawni polam lei angauba tulara sigi fal harauba wakhal thokpa amadi miyamna loina pamba isang thobana aphaba mafam kanjaba leigani mitopta thajaba thamlabadi phatte leisa pakhangi oina laibak phagani thawni polam lei higo brisira sigi fal nakanthina naran phodat kadaba amadi anam tanbana mikok thongba ngamloidaba numitni tapthaba amadi anirak khanthaba phai leisa pakhangi oina matam hawan kho thawni polam lei chini angangba danu rasigi fal sen thungi lamda kana jagani hakchang nungaiba hengani loksing tansinba matang sagani afaba marup lakani